Porca miseria! Bela tecnica. Un po' che si riporta, però bela. No, no. Non ti importa, ma bela. Vai, Dario! soto, eh. Diamo fastidio? Eh? Diamo fastidio? No, dai, ci sta. Diamo fastidio? No, no, no. Se forse lo direi, ma non è il caso. Deve scoltellare. Ciò, Levi comincia da Arzignano. Ancora ora perde el 5 a 1, però Orto su rigore. No! No, guardialinea, sveglia! Devi guardare quando parte, non quando arriva! Andrea Carini. Era fare. Meno 2. Vai, pum. Com'è che c'è un bar qui? No, se vuoi te do el cafè io, se vuoi. Beh, se è così gentile, lo pago anche. No. Ah, ma non c'è proprio un bar di qua? È fuori, no, è fuori. No, è distante.